Oni, Oni. Ini loh. Kenapa, Bang? Nih. Lihat mukanya bapak lu kayak kucing garong. Lihat nih. Oh iya. Kok bisa gitu, Be? Lu ngeledekin gua mulu, mau ngajak berantem. Dibukan dikata gitu aja pakai marah, Bang. Udah tua malu. Ngomongnya sih lu. Oni, lu masuk. Jangan denger si Buluk. Iya, Be. Tahu rasanya Bang Buluk. Kira apaan? Eh. Udah. Adain anak gua mulu lu. Assalamualaikum. Salam, salam, salam. Gimana gaple nih? Lihat aja masih lagi tidur gua. Kalah ngambek. Makan tuh gaple. Weh. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ngapa sih si Buluk? Eh, lu takut sama gua? Apa? Empok lu kemana? Lagi ngaduk dodol. Ngaduk ke apa? Dodol. Pulang lu, kami sendirian. Rumah kosong. Pulang. Iya, apa? Ah. Dasar lu. Malam jagain kambing juga. Bisa main tuh sih. Kambing gua, biarin ada yang nyolong.